Alai hehe do nang najolo aka panugigang pagkapgap di tonga-tonga ni natorop songoni nang nuaing go tu tonga-tonga muna aka guru pagkapgap si buan pagsirangan hamagoan polado suara honon na Tuhan na manobus na sida kabilikup do tu diri na hamagoan dia ito na sida torop na mangihuton pasusayahon na sida alani na sida gabi hona isak tuaga mahasitongani sian roha na mapabuat paglabahonon na do hamu maghite-hite hata si pauto-uto sian na hinan dope tang suron uhum na tu na sida caladang taglalap hamaguan di na sida ay gari akasugusugan na magdosa dang diolani debata na didaburo na sida tu Vanuatu tulung haholobon paramoton na sida tu uhum nang hasiangan na gobii dang diolani ibana alai digamuti do pawalu sinoak pagjamita hati korani tinatinogos na aik na sumari mangukupi portibina jahati nang hutas Sodom dohot Gomora di pagsiranggong ito lau manguhumi pajongjong lumba-lumba taringot tu nama sasokot tuakana tuis alai di palua dosilot na tigori naniaksani akan naso marumi maghite-hite harangon na niula na sida ay maghite siya na ni ida na dohot na binegi na ari-ari diaksak kotor dini partigori do pambayanan na sida naso marumi di na maringanan ni bana di tonga-tonga na sida di pototuhani do paluahon akan daulat sian pangucunan dohot pajagahon akan pageduk rasa hona pisang na sida di ari uhumi gumodang ma aka si Paulo sibuk si ulaon hahisapon na pahodakon aka paghuni roha di panggonggomion akan nagarang do na sida jalan na tuis na sumabiang mangisahi akan pangasangapon kariyak kasuruan atik pesumurong hagogoon doot huaso na sida gari somada buot uhum pamisangon dopak na sida di joloni Tuhani alai songon binatang na somarohado na sida akasi takupon jala si bunuon hian umbain na tubu na mangisai do na sida di naso binoto na sida kay mago madi hamagoan na sida upahage duhanido di luaho na sida halalas ni rohado di jug na sida pagado buson ari-ari sap akahahodaron do hagigiat do na sida naripe masuk sayahon di bagasan hahisapon na sida tinarap mangan na sida dohot hamu kok pangalaku pun do mata na sida daso masadi na sida magdosa di elem-elem do rohani akan na hurang toku di pasoma-soma do rohana tu pangahution aka anak jia do na sida ditadikon do dalan na tigori kabelilu mangihuton dalan nisi belam anak nisi beok na holong roha di upahage duhoni alai hona ajak do ibana di pangalao sionai ay dok bian natakate naso paksuara hian ido kami makuding maksuara jolma mangalo lalai ni panugiangi aka mual naso makai do na sida aka bun na niulus ni hari sungsung holom ni na holom do di padiri di na sida ay di hatao na sida do hauto natak do bibuknang lau mangilaila maghite-hite hisap-hisap ni sibuk dohot pagato buson dongan nai baru magpogus tobe tumadikon aka pagdalan na di bagasan haliduon di baga-bagaw na sida do haluaon atik pe hatoban di hamagoa ni na sida ay iyan na patuduk halak hatoban ni ido ibana ay akan nang mapogos pasidikon hahodago ni portibion tina-tina dan na sida Tuhan Yesus Kristus si paluai anggo mangulahi tagalit jalatalu kabe jomobut maujung na sian bonana ay dumenggan do ni na sida au nang ditada na sida dalam hati korani sian na tumudalon uhum na badia naung satu na sida naung tinada na sidai cupang do ni na sida hata ni upama na sitong songonon na mulak do biang tu uta-utana cara na magulu do babi di dagotakna
adtong mga rebi.